Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla majilla matalla waqankichik wawqillaykuna pallaykuna anchaqa chaykaramunchikña riki rimariyninchik nisqa programallanchikwan rimakuykuylla riki punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi chayñataq riki kaqaya riki kay tarikullachkanchik kay punchaw 4 punchaw febrero killa wawqillaykuna pallaykuna 4 punchaw febrero killa horanchikpas 8:07 de la noche. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna willakuykuna willakuykuna chaqchuriymanñataq riki yaykuykullasunchik. Kunan ratupi riki kay willakuykuna riki kay parakuna kasqanrayku chaykaramuchkan kay lawmanta wak lawmanta riki kay wak Tingo María nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna choferta riki wañurachillan altomanta rumi wichiykamuspa kay carretera Huánuco Tingo María chaypi kay sachakuy pasakurun wawqillaykuna pallaykuna kay nisyu parakuna kasqanrayku riki altomanta wichiykamusqa rumi hinaspa kaqaya kay choferpa kananta lliw kay paqwayta ñuturullasqa. Ari kay pasakururqa ari kay llaki kay distrito de Chinchao, región Huánuco, Alto Urqumanta kay sector Puente Voladizo chayna kasqa riki sutin. Chaypi kay pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna y kay parakuna llakiyta siempre aparimuchkan riki aw. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu. Camionetatapas kaqaya kay Leche Mayupi kay yunkapi wawqillaykuna pallaykuna Leche Mayupi aparullasqa kay camioneta laqlay laqlay takay takay imantas kay carrota allichawaq ni planchado solamente llapa chatarrallapaqña o claro kachkanchik repuesto chankuna hurqukunapaq riki chayllapaqña servikun. Total may kanchu carromanpas parecikunñachu ruedan kachkasqa ruedanqa completon kachkasqa pero carro serían paqway taqñuy taqñuy tiqarusqa wawqillaykuna pallaykuna kay riki kay Mishikuwayqu nisqan yaku kayta rurarun wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw 3 horas tardeykuqta riki kay siriki kay Lichemayo kay Anco Andahuaylas nisqanman puriq riki aw kaypi kay carro riki qiparullarqa mana puriyta atispa chaytam sutinchanchik riki atolladera nispa riki aw chaypi riki sayarurqa mana avanzayta atirqañachu riki ya imaynatañam escapanqa munaspapas riki aw mitupi riki sayarurqa chaysi riki chofer chaynataq pasajerokuna tanqawan riki hurqullarqaku pero mana atinkuchu wawqillaykuna pallaykuna hinalla riki para mastaña mastaña hinaspaqa chaqay carrochallata aparullasqa wawqillaykuna pallaykuna chayqa camionetarqa camioneta 4x4 kunanqa kanchu camioneta mari mari riki wawqillaykuna pallaykuna mari mari chayñataq niwachkanchik kay kay autoyaninchikkuna riki autoyaninchikkuna niwachkanchik kay. para kay enero killamanta qallaykurqa riki chay qallarisqanmanta pachas kunankama ña wañukuy karun 36ña chaynata riki wañurachin rikaw o bien aparuspa utaq riki kayna wichiykamun rumipas parapa kawsanpi carrota taqñurun y chaypi wañurachin aw utaq riki pasachkaspa yakumanpas wichimaykurqa chayna chay wañukuy rikaw kay parapa kawsanpi. A nivel nacional si karunña yaqa 1000 emergencia, exactamente 960 emergencia, 40llaña faltachkan, chay 40 kay punchawkuna hayparunqaña. Chaynañas karun emergencia a nivel nacional, kay lawmanta wak lawmanta riki emergencia nispa riki nichkanku wawqillaykuna panichallaykuna. Ari nisyutan kay para hikutakaykamuchkan kunanqa chay niño costero hamuchkan nichkankuñataq mayo marzo killapaq, marzo killapaq febrero kachkanchik, marzopaq nichkanku. Entonces kunan chirchakunapas alto urqu lawkunata lastakunapas wichiykarichkanma, lastaykarichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq kay Chungui Lamar Villa Aurora chaypipas manas kanchu carretera. Wayqus riki aparun wawqillaykuna pallaykuna ñanta, mana kanchu carretera paqwayta largo niqchatarqa aparusqapas yaqay kaypi hapinakuspa chimpachinakuchkanku riki waqtata mana carreterañachu yaqa runa ñanmanpas ni parecikunchu ni ñanmanpas parecikunchu porque claro pues altomanta wichikaykaramun wayku hinaspa riki lliw tiyurun riki wawqillaykuna pallaykuna tinqa bueno chimpakuchkanku atisqankutaña riki wawqillaykuna pallaykuna chaysi mana kanchu carretera kay distrito Chungui Lamar chay Villa Aurora chaypi chaysi pasajerokuna riki llaqtanman chayanankupaqqa chakillawanña chimpachkanku. Chakillawanña richkanku chaysi autoridadkuna mañakuchkanku maquinaria chay ñanta allichaykunanpaq nispa. Ari kay emergenciakunatam niwachkanchik rika más de 960 emergencias por lluvia nispa niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Y chay nichkan riki wak wakiq motoyuqkunaqa hinatasa tanqa tanqarispa chay musuqmanta ñan rurasqankuta, o sea kay purispa riki rumikunata wikutipaykarinku riki yaqa ñan ñanyachkanña rikaw ñanyachkanña riki wawqillaykuna pallaykuna chaynintas hinata motokuna purillachkan imananqakuma. Wakiqñataq riki claro yanapakuchkankutaq pico pala riki hinataya limpiasunchik purinanchikpaq nispa riki aunque sea carropa purinallantapas nispas wawqillaykuna pallaykuna aspillachkanku mana maquinariallawan. Autoridadkuna kanchu may chay distritopi kaq may autoridadkuna may provincia Lamar may gobierno regional karu lawpichi chay chay maquinariakuna riki atendichkan rikaw manataq achka achkataqchu maquinariakunapas chay atendinankama riki kay Chungui Lamarpi mana kanchu pase. Mas rimari riki wawqillaykuna panchallaykuna mas rimari chaynallataq nichkankutaq. Wawqichallay panchallay nichkankutaq kay chakiwayqu wak chakiwayquta riki wawqillaykuna pallaykuna chayllaraq rurarunku proyectota rikaw kay Asociación Vivienda Los Olivos chayninta pasamuchkan wak alto urqumantaraqmi hamun riki yaku hinaptinmi hanaykunallapi tarpuqkuna ñanta yakuta kallarunku hinaptin chakiramunña uraymanqa uraymanqa chakiña riki tukuy tiempo yaq chaki chayninkunata limpiakachaykuspa carrokuna purikun rikaw parallapim kayna rabiachikun hinaptin prácticamente wawqillaykuna pallaykuna ni autoridadkunapas qhawarinchu mana chayllachu kay uraylaw kachkanña riki canalización rurasqa Manas chay canalizacionpas sirvinchu. Mana. Imaynanpi wawqillaykuna pallaykuna? Porque llumpay yaku riki hanaqmanta hamukuchkan manaña ni tarpuqkunapas kallankuñachu llapa kawsaymanpas llapa chakramanpas usukuchkanña. Mayu hamukuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Tinsi kayna parachaykuptinqa kay haynipakunapas riki chay grifo kachkan kamas chakapimiki hasta chaykunamanpas hayparqarin chaymanta hanaymanmiki wayquchanta riki hasta kay Américas ninchu chay Mercado Américas musuq mercado kichasqanku chay kay urachankama chaypi kachkan chaka rikaw chaykama richkan riki pistaña rikaw ukunta canalizarunku y mana ni chaypas haypanchu wawqillaykuna pallaykuna tanto yaku purikun mana chaypas chaytapas taparqarinñas hawankunatañas yaku purikun. Entonces chay obra mana servikuq mas ukuniqchata mas anchuchata riki rurananku karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kunanqa mana chaynachu. Hinaptin riki uchuychallata seguramente kay imaynam kay parque muyuriqkunap kachkan canal yaq chayna taksakunallata rurarunku mas taksatas imaynata mana sayaynintaqa yachanchikchu prácticamente. En realidad riki allin ukucham karqaqa riki allin ukucham chaymi hunta hina huntaqmi hawan yachankuñan chaytaqa wawqillaykuna pallaykuna nishuta huntaruspaqa chay chaka hawankunatam yakuqa purikun. Mana chayta qhawarirqakuchu riki chay canalizasqanku hora hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna kunanqa mana servikuq kachkan kay para tiempo hinalla riki kaqaya kay wawqillaykuna canal canal qawanta yaku purikuchkan mayu waqay canal hamuchkan waqay canal sutilla canal niki chay rixachayuq hamuchkan rikaw chay mana rijaqa riki kay rija metálicachu sino kay hina cimientuchamanta rurasqa rijachakuna hinami kachkan yaqa tabla tablacha rikaw chawpimi uchkuchayuq chaymi tukuy urayta richkan rikaw chay hawantaña yaku purikuchkan. Claro chaychiki tumpata yakuta riki ukuman apaykurun hinaptin hawantaq asllaña purichkan mana chayqa waknintapas achkalla achka purikunman rikaw ahí está. Mana chayllachu mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna lamidallay putkamayo nispa takinanchikpas. Wawqillaykuna pallaykuna kunanqa purikuchkan piña piñas. Lamida putkamayupas mirakurunsi kunan eso siqa sutichan rikaw. Chaki ñamiki karqa kay lamidaqa riki wawqillaykuna pallaykuna naykunapi riki harkaramurqaku hinaptin rikaw. Yaq chakiña riki kunanqa kayta minuchaykachisunchik qhawarinanchikpaq. Kunallan riki amas chataraq. Chayqa churachaykamuspañam riki rimarisunchik kaypi. Videotaraq riki colocachaykullachkanchik. Llumpaytañataq. Ahí está. Haychu wawqillaykuna pallaykuna. Kaymi chay Lameda Mayu. Lameda Putcamayo. Alameda ninchikmiki, chaymanta riki grabaykullanku kunan purikuchkan piña piña kunan isusaqa mayu riki wawqillaykuna pallaykuna. El río Alameda Kullawan. Ha crecido su caudal. Chay ura chaka riki, chimpana chaka. El río Alameda Aguatutapas ha crecido su caudal. Kayllapi saykachisunchik kaqa kaymi kay wawqillaykuna pallaykuna chay Lameda riki, Lameda chay tiyarina riki parquecha hina riki, wak urañataqmi kachkan chaka riki, chaka. Kay hawantami kay carrokunapi chimpachkan waklawman riki, waklawman Carmen Alto lawmanña kay lawñataqmi ki Ayacuchos llaqta riki, waklawman Carmen Alto llaqtañam riki. Distrito Carmen Alto, pues wawqillaykuna pallaykuna. tukuyta aparikus purikuchkan riki rumita hasta sachakunatapas alto lawmanta tilarqarimunsi. Ranrallaña rikuchkan nin ñaqapas justo parachaykamun tardema loco locochata chaysi riki kay Lamedapas astawan piñakuyninwan purikullanman kasqa. Yapatawan estapas Lameda. Ay chayqa kaypi chay kaylaw tiyarinami kay parquecha sacha sachachayaqkunaraq kaqay. Arriba Lameda. Ha crecido su caudal. Bien, wawqillaykuna, panichallaykuna, nichkanku riki qawan qawanlla porque kay Lamedapas kay chaka uranmantaqa kay Belén lawmanta Quinoapatamanta riq wayquwan tupanakuchkan mas urapi riki mas uraniqpi chaymantaqa mas achkañas richkan chaysi kay Jirón 7 vueltas nirqakuchu imaynalla chayna sutin kachka imayna qiwi qiwi kaptinmi chayna suticharqaku riki pero chay fichaqa riki karqa mayo riki kay law waklaw ñan qiwi qiwilla rirqa riki kunanqa chaytamiki canalizarunku ukullantaña mayo purikun qawantañataq riki carro purin riki chayta nichkanku chaytaya qawan qawanlla kachunku rurachunkutaq chay defensa ribereña nisqanta qunqaytapas juntarunqapas aw wak chaki wayqu hina hinaspa Lameda qawankunataña puri imakuchkanman mana Lamedatachu aw sino Puente Nuevotam aw Puente Nuevo hawa hawa qawankunataña puri imakuchkanman pawaramuspan chaypi chaqa riki llapa chay patampi wasikuna tiendakuna tukuyman lliw winarunqa imatapas ojalá ama ojalá ama porque parachakunaqa anchatam parachaykamullachkan a miski miski paracham chaykamullachkan riki wawqillaykuna pallaykuna llaqta runapa kusiyninpaq wakiqpañataq rabiananpaqtaq aw. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq imam pasan wawqillaykuna pallaykuna tawa policía chaqaya carruntin qaqata ripukusqaku wawqichallay panchallay wak Lucanas Puquio lawpi qayakaykamusqaku riki wiraquchakuna kallpamuychik nispa hinaptinsi tawa riki winakuykusqaku carroman hinaspas kallpachallasqaku kay comisaría Puno nisqanmanta chay yanapaq riqa chaqaya qaqata wichikuykun wawqillaykuna pallaykuna aw mana uku qaqatachu sino waqtaniqllata waqta waqtalla urayllapi kaqay takyarusqa ñan ukupiña riki wawqillaykuna pallaykuna chay sector Untupaqcha nisqan lawpi riki kay sachakuy pasakurun. Imaynanpi porque tuqu tuqu kachkan ñan riki wawqillaykuna pallaykuna tuqu tuqu ñan hinaptin riki ay carropa quizá direccionalninpas tuqu paki imaru tuqu imaruachu imayna o simplemente kay tuqukunata riki ama yaykurunanpaq no kaylawan waklawan qiwispachum chay atipaykachikurqa chay señor chofer policía imaynachá haykaynachá wawqillaykuna pallaykuna pero igual kaqay riki wawqillaykuna pallaykuna auxiliaqa kikinku auxilianata nisitarullasqa pero como sayanpalla riki aw ñanmanta lluqsiruspan uray waqtata ripukusqa chaypiqa riki chay policiakuna manan kirisqachu nitaq sasachakuypichu nitaq wañukunkutaqchu antes riki wawqillaykuna pallaykuna antes carrochallankuña dañakurun riki waktaq allichachimunqakuchik kaypiqa takaylla takakus chuñuchallantachusmi no chay rompe ima ninku rompe muelle ninkuchu manam rompe muellechuqa parachoque parachoquentachusmi taqñurukun imaynach kanpas mana qawakunchu chayqa riki kay fotopi wawqillaykuna pallaykuna mas rimari wawqichallay panichallay mas rimari chaynataq nichkanku chaynallataq nichkanku kay noticiaqa lluqsikurunña kay Ayacucho llaqtanchikmanta manañam kay noticia regionalñachu sino noticia nacional nisqanñan ima chay nichkanku kay Oscorimas quykarin empresario puneñokunaman obrakunata valorizado en 13 millones iskay contratokunata, pero chay empresakunas mana allintachu llamkanku. Kachkansi chay empresakunapa contranpi denuncia penal, diligencias fiscales, incluso pedidos de nulidad. Chaynataq riki chay informe de control de la Contraloría chaykunapas kachkan. Y igual mana Oscorima kasukunchu, qhari kayninwan hinalla chay empresakunawan llamkachkan nichkanku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Oscorimamanta yuyarisunchik ari kayninpa kay wata tukuypimiki y kay wata qallariypi kay wata tukuy kay wata qallariypi alabakuchkara riki al 100%, claro, mana exactamente 100% chu faltarqa centavochakuna, pero casi 99 punto picos riki, yaqa 100% ña riki wawqillaykuna panillaykuna. Chaynata riki presupuestollanta gastarurqa, pero debikurqa achkallay achka trabajaqkunata, chaytam pagana riki wawqillaykuna panillaykuna. Y kunanñataq qhawarichkanchik kay empresas puneñas corruptas mana allintachu llamkanku, incluso chay sistema Perú Compras nisqantapas manas kasukunkuchu, porque chay sistema Perú Compras nisqanpi kachkan valorizasqaña riki chulla clavo, martillo, tabla imapas. Hinaspa riki paykuna presionta munasqankuta churaykarinku rikaw. Chaynas pasakuchkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynallataq Limapi wawqillaykuna pallaykuna kay Callao lawpi depósito Oquendo chay puntataq Hacienda Oquendo karqa riki o Fondo Oquendo ninkutaq rikaw. Chaypi riki kayna lotekuna riki hatun lotekuna quedaron chay kachkan riki usachkanku depósito wakiq vecinonkuna lawkunamanqa riki ña urbanizacionkunataña ruwaparunku. Chay depositopi riki wawqillaykuna pallaykuna kañaykunku uchpayanankama 12 chay carrokunata, chay transporte público nisqan utilizana carrokunata wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkanku kay 12 carropiqa kakun achka llaki, achka ayllu mana trabajoyuq quedarunku. Chofer, ayudante, choferpa ayllun, ayudantekunapa ayllun. Y más dueñonpa seguramente kay carropaq kanraq rikaw. Dueñonkunapas riku wawqillaykuna panichallaykuna. Chay nichkanku rikaw. Chay carrollawan riki imaynatapas anki extorsión imaña kaptinpas llamkapachakullarqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Kunanqa chay trabajonta perderullanku. Según punta taqwichakuyman hina nichkanku chay taqruarunku chay extorsionadorkunaman mana pagapusqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna chay cupo nisqanta cobrakuchkanku. Y chay extorsionadorkunapas mana allin yuyayniyuqtaqya kanku riki aw. Mana riki chullallachu extorsionan. Huknin riki pagaway nin, hukninpas pagaway nin, hina chaylla iskay kimsata formaron niq niqkumi kaw chaynakunata manachu ñawinchachkarqanchik ninku riki aw. Huknin rin chayman pagaron hukninñataq. Pero hina chay organizacionllaman pertenecen, pero huk sutikunawan huk sutikunawanña. Tinsi riki chullalla transportistamanta iskay kimsa kutita riki cobranku hinaptinqa nada chayllaña riki wawqillaykuna pallaykuna kikinkupaqqa riki aw, a veces manaña ni haypanñachu riki ni kikinkupaqpas. Chay extorsión paganallankupaqña porque chay extorsionadorkunapas yachankuya hayka ganasqankuta hinaspa ya chay siminkup kamanta ya tantotam gananki tantotam pagawanayki nispa riki aw. Ya qullqi puchuq hina riki makinkupi qhawachkanku chaytapas riki aw. Porque aypiqa willanakuchkanku siempre riki aw hinaspa ah ya puchuchkanmi ah huknikichikñataq ya hina kay gruponchikmanta extorsionamuychik hinaspa dobleta tripleta riki wawqillaykuna paykuna huñukunku chaynapi riki wakin transportistakuna manaña pagayta munankuñachu riki aw. Basta hukninman pagaron hinaspaqa huknintaqa manaña paganñachu. Y chay mana pagasqanmantam justamente kayna ataques. Wawqillaykuna pallaykuna wañuchinakuy utaq carrochantapas kañaykapuq rikaw hinaptinmi kañaykapullasqaku. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Chaynata riki manachu qayna wata yaqa wataykamuchkanña wawqillaykuna nis wataykamuchkanña watachaykamuchkanña niswanchu kanpas porque qayna wata kay febrero killapi manachum kay Trujillopi chay hatun kay wasi alto techon wichikaykamuspan ñitirusqa runakunata chaypi funcionasqa yaqa restaurante hina rikaw. Ay chaypi riki wakinqa sillakunapi mesakunapi tiyachkarqaku. Chay ña kuyuqña kakakakak kakakakak nispa sutilla suynaq pero mana kasurakuchu. Achkatañas allichasqakupas pero igual wawqillaykuna pallaykuna chayta riki mana ni poder judicial, ministerio público ni pipas justiciata kunankama ruranchu pim ichaqa justiciaykun pero multallawan. Indecopi wawqillaykuna pallaykuna Indecopis pagachichkan chay Real Plaza Trujillo dueñokunata 8 millones nisqanta. 8 millonesqa achkasu wawqillaykuna pallaykuna. A ver, 1 millón, 1 millón challaraq qullqisu rikaw 8 millones ya pusaq ocho miki, pusaq millón miki niymancha. Instituto Nacional de Defensa de la Competencia y de la Protección de la Propiedad Intelectual, Indecopi, chaypim chayna sutin Indecopi. Paykuna riki 1447 unidades impositivas tributarias nisqanta pagachichkan. Chaysi riki casi 7.961.250 solesman riki haypachkan, casi 8 millones. 8 millonman haypananpaq yaqa 40 llaña faltachkan, rika 40 mil llaña. Entonces chaynata riki pagachichkan wawqillaykuna pallaykuna porque chaypi karqa 80 kirisqakuna. Suqta wañukurqakupas, hasta chay wañusqakunatapas manachu pakan pakanlla hurqunakusqaku kirisqakunatapas ama periodistakuna fotokunata hurqunankupaq, grabanakunankupaq, pero igual lluqsimurqa videokuna riki wawqillaykuna pay wakin kirisqakunapa grabasqan rikaw. Entonces kaqaya riki Indecopis kimsa multata churaykuchkan rikaw, kimsa multa 450 UIT nisqanta sapakamata chay chay kimsan riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chay llapan riki yaqa pusaq wara waranqapa chanin riki wawqillaykuna son 8 millones pues. ¿Ya? Kay sachakuy yachasqanchik hina riki ña watachaykamuchkanña, hamuchkan riki kay 21 de febrero, 21 de febrero punchawtami qayna wata chay hatan wichikuykurqa chaypi riki kay llakiymanta willakullarqanchik rikaw. Y chaymantamiki napa riki autoridadkunapas chayraq aw qhawakachakurqaku kay hatun edificiokunata a nivel nacional porque manaraq chaypi sachakuy kaptinqa mana kasunakuqkuchu. Pipas denunciaqnintaqa hasta dueñokunapas kutiriykuspa denunciaruq. Pipas supervisaqninkunataqa igual o bien rantiruq o bien kutiriykuspa denunciaruq imamantam investigawanki nispakunaraq. Pero chay wichiykusqanmantam riki aw manaña pakanakuyta atirqakuñachu porque watasqa kanku paykuna, pues hatun empresariokuna, paykunaqa riki kachkantaq chay empresas mineras riki aw minanku kantaq, empresanku kantaq y kayna huk negocionkunapas kan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayman hapipakuspa paykunaqa riki aw qharillaña kakurqaku, manam pipapas tupaykunan, pero chay wichiruptinqa riki ni autoridadkunapas tanto gobierno regional, tanto gobierno nacional mana riki atirqachu harkakuyta porque prensapi tukuy rimay kakurqa pinqaymanta riki mana sayapakurqakuchu, pero igual chaywanpas munasqankutaqa ruwachkarqaku. Mana kunankama ni poder judicial o ministerio público paykunapa rimariynin kachkanchu, sanción kachkanchu, pero kaqay Indecopi ichaqa riki, Indecopi ichaqa chaqaya kimsa kutita multaykurun aw por 450 mil 450 UITs ni mancha. por 450 UITs, chaymiki sapa chay 450, 2.475.000, kimsapiqa casi 8 millones riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay empresa miki kasqa Empresa Internacional de Títulos Sociedad Titulizadora SA, malla mami, kay sutinqa Empresa Internacional kasqapas de Títulos de Sociedad Titulizadora SA. Chaynam nichkanku riki yapapaq ama kayna laqla wasikunata ruwanankupaq nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari kay programanchikpi. Chaynatari kay noticias nacionales nisqamanta rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna kay palaciomanta rikaw. Tayta Jerez riki aw kaypi chayraq kaymanta rimarisunchik, aunque redeskunapiqa llumpay rimay kachkarqa. Pasñachakunata riki aw allin sipaschakunata riki palacionman pusakusqa riki desde yaykurusqanmanta chaypi riki fiestata ruwakuqku riki aw. Como cualquier runa riki aw jovenkuna siempre aw reunionkunata ima reunionkuna ruwanku, pero jovenkunapa situación privada pues. Pero tayta violinistaqa riki gobierno ñami wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ima ruwasqanpas qhawasqalla riki aw. Hinaptin mana kay asunton kachkan chay chinollawanñachu, sino kunanqa sipaschakunawanña. Sipaschakunata riki wawqillaykuna pallaykuna pusakuykusqa pichqata aw palacionman chaypi riki aw chay munasqankuta ruwakusqaku, incluso wakiq chay sipakukunaqa llamkap yaqa secretarian hina waqtankunapi purikachaq, por ejemplo chay chinoman watukuptinku chayqa huknin sipascha kachkan riki chaypi aw. Mana chayllachu grabankutaq cámara vigilancia o cámara chay seguridad kachkan riki wasikunapi, hotelkunapi, chaypis rikukurun riki kay Jeriqa huknin sipaswan hotelman pusanakusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa allinta serviykachikun riki kay sipaschakunawan, hinaspañataq contrataykarin riki wawqillaykuna pallaykuna huknin riki secretarian, wakiqkunamanñataq riki pagachin wawqillaykuna panchallaykuna riki achka qullqita hasta 14,000 soles contraton kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki chayta pakay pakachkarqa, pero manaña atirunñachu porque huk foto huk foto huk fotochallataqa defendichakuchkallarqa. Palacioman rirqaku hinaptinqa normalmiki visitamuwanku pima ima mana visitaqqa, hinaptin riki paykunaqa normal imam chay ruranantakama riki chay contratachikunku ari chay proceso riki nin aw chay proceso regular chaynintan contratachikunku ima problemataq nispa nichkarqa, pero poco a poco más fotokuna videokuna lluqsimun riki hotelkunaman risqankunaña, hinaptin chayraq riki investigachkanku wawqillaykuna panchallaykuna. Pero chay periodista, primero periodistallaraq riki chayta taqwichakurun hinaspa riki publicaron. Tinchaqaya tayta Jeri amenazay con periodistakunata kay Canal 4, Canal 4 pi kachkan Cuarto Poder, paykunam chay fotoku videokuna riki chaqchuriq kachkan. Imaynanpiya kay Cuarto Poder traicionachkanpas, mana chiki qullqita riki pagachkan riki siminkupa kamantachu riki aw. Hinaptin riki chaqay amenazaykun aw periodistakunatan kunanqa denunciasunchik yanqata publicasqankumanta nispa, pero mana yanqachu chayqa riki wawqillaykuna pallaykuna, manaya yanqachu. Chayna kachkarqa chay comunicado chaymantaqa riki aw seguramente asesorkuna chaykuna cuentata qukurun masña masña, porque primeros chay fotokuna videokunaqa riki facil karqa taparunapaq riki aw masña masña rikurimun, hinaptinqa kaypiqa amaña nispansi chay publicaciontapas anularachinman kasqa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Fiscaliapas ña chayta riki nichkanña, a ver chay videokuna kachkanchiki chayta qumayku nispa, chay videokunataq posiblemente riki kuchuruspanku riki borra imarunkuñapas, chayqa riki borranallan wawqillaykuna pallaykuna. Pero fiscalía qhawarichkanqa riki ari kay videom kay parte faltan nispapas riki aw. Kaqay kay puknin sipasmanta rimaspa Stephanie Vargas 2021 pi kay Jeri Congresista akllaykachikusqanmanta punchaw asistenten karqa. Kunanqa despachopipas igual asistenten. Pay ganarqa 1500ta, kunanqa ganan 22,000 soles de sueldo wawqillaykuna pallaykuna. 1000%. ¿Ah? 22,000 soles, ¿ah? 1500ta ganarqa como cualquiera, hasta municipiokunaman maykunamanpas asistente yaykurunku hinaspaqa nada gananku. Kunan ganan 22,000 soles wawqillaykuna pallaykuna. Paychusmi chay chinomanpas compañaqnin kachkan rikaw. Y manaraq kay Jeri asumichkarqachu palaciota hinaptin karqa denuncia paypa contranpi, justamente kay programapi rimarqanchik. Paysi riki violanman kasqa secretariallanta, hukta riki mana paytachu. Quizá paytapas violanpa riki, pero chay chiki sueldokunatas yapaykarin, pero chay huknin secretariata chayna tomarachisqa hinaspa chayta riki chay secretariaq cuenta tukurun hinaspa riki denunciakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Wakiqkunaqa mana kay cargon perdinankupaq mana denunciakunkuchu, pakanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay huk ejemplo riki kay Stephanie Vega riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa asesora de alta dirección de PCM ña, asesoraña kanpas. Ima titulun yakakunpas wawqillaykuna pallaykuna, 32 watayuq ninmi riki. Kay 2021 pi como cualquiera, 1500 es un sueldo allin allin sueldo riki, mana allin suchu, pero ya pues para sobrevivir kanñami kaw. Y kunanqa hayk'ata ganan 22,000, eso es un lujo wawqillaykuna panillaykuna. Y mana payllachu kachkan riki chay huk sipakukunapas aw, paykunapas igual 6,000ta, 10,000ta, 11,000ta hasta 14,000kamas pagachichkan kay Jeri wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapaq contrataykarachin chayta riki ña investigachkankuña. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna, como mama Delia Espinosata riki hurqurunku como fiscal suprema. Chaynata chay Pablo Sáncheztapas igual hurqurunku. Hinaptin kunanqa quedachkan riki Tomás Galvez como actual riki Tomás Galvez y na Patricia Benavides. Paykunas kunan chay Fiscalía de la Nacionta kitanakuchkan. Tomás Galvezqa ña riki aw intentarqaña nombrachikuyta riki wawqillaykuna pallaykuna, pero kachkarqa riki kimsa fiscal supremokuna mana Fujimorispopa makinpichu kunan chay iskayta hurqurunku chullachallaña kachkan. Hinaptin kaypi negociachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Aunque kay mama Patricia Benavidespaq manañam chay titulun kaña suspendido kachkan, chayta riki mana kasukuchkanchu riki cargonman hapipakuykun, mana kasukuchkanchu ni Junta Nacional Justiciapas riki astawan paykunaq sayapanakuspa riki kutiykanachikunku wawqillaykuna pallaykuna. Tin mayqin yaykuspapas igual aw. Kaqay Tomás Galvez munasqanta ruwakuchkan igual Patricia Benavides kutiykunqa hinaspapas munasqanta ruwakunqa, paykunapa makinpis kachkan kay fiscalía hukninsi nombrasqa kanqa porque interinollami kachkan, interino, o sea, encargadolla. Entonces chay encargaturata riki ña mejor nombrasunchikña unayña encargatura nispa ninakuchkanku. Y mayqin ya quedarunqapas wawqillaykuna pallaykuna, mayqinpa makinpi quedaspapas seguramente kaypi negocianqaku rikaw mana justicia kanqachu. Mayqinpa makinpi quedaspapas y justamente chay kusisqa kachkan riki, por ejemplo, Boluarte rikaw, Boluarte kusisqa kachkan may kunankama imapas kachkanchu chay wañukuykunamanta nisqaykichikpi hina uqa yachasqanchikpi hina kay mama Boluartepa tiemponpi wañukuykuna karqa hinaptinmi nirqanchik palaciota dejaylla dejaruchunqa, pero mana kunan kay gestionpichu, sino kay gestión tukuruptin rikaw kay 28 juliopi dejarunqa hinaptinqa ya denuncia kaykurunqa nispa, pero kayna fiscalkunawanqa manaya kanqachu, proteginakuchkankuya wawqillaykuna palla fiscalmiki denuncian riki wawqillaykuna pallaykuna, pero ichaya riki aw uranlawpi fiscalkuna llamkaykullanmanpas porque Boluarteqa riki ya manañamiki kanqañachu chay inmunidad chayninkunapas aw yaqa suqta killapaqchusmi proteccionnin kan. Entonces chaykuna pasaron hinatin seguramente chulla chullamanta denunciankuna riki rikurimunqa, pero kay Tomás Galvezqa chay denunciakunatapas lliwmi archivarachin. Lliwmi archivarachin wawqillaykuna pallaykuna. Pero justicia kanqama huk punchaw kanja maynaya kunan qarituchakuykuchkachunku wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimaririki kay programallanchikpi mas rimari. Chayñataq riki chaynallataq kaypi yachasunchiktaq kaqay riki kay empresakuna, o mejor dicho kay runakuna riki empresario paykunam qullqi sapakakullanku. Riqsinanchik wawqillaykuna pallaykuna pikunam kay apu apu qullqi sapa runakuna. Por ejemplo, la familia Brescia. Chay familia Bresciapa makinpim chay empresas mineras Minsur, BBVA Perú, BBVA Perú imam banco ya wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq chay TASA, Seguros Rimac, chaykuna wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, kay familia Romeropa makinpi valorización nintaraq rikaw, qullqinku maynasus kakun chay lliw ayllupa. Porque hermano, churin, ahijado, chay familialla riki pay empresario wawqillaykuna pallaykuna. 7.440 millones de dólares chaynapa chaninsi chay llapa empresan. Chay Brescia paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Castillo hurquqkuna rikaw. Romero igual. Romero kunam riki kay paykuna makinpi kay empresa que Credicorp, Alicorp, Alicorp tukuy kay tindapi qawachkanchik Alicorp markata rikaw, galletataraq, gaseosataraq, chisi tukunataraq tukuy rikaw, ita Alicorp. Paykunapa carron yanqaña kakun a nivel nacional, sisinaña purikuchkan chay Alicorp llapa productokunata tiendan tiendan llaqtan llaqtan aypuspa kay Huamangamanpas huk punchawlla qamun 20, 30 camiones de Alicorp wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata chaqay chay Gram, chaynata Infracorp, valorizado en 6.360 millones de dólares. Chaynata qhipanta qamuchkan riki chay familia Rodríguez, chay Rodríguez Pastor ninchik paykunapa makinpim kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna Leche Gloria. Chaynataq empresa azucarera Yura, Soprole, Casa Grande, chay Casa Grandepas empresa azucarera. Chay llapan empresa lliw valorizasqa kachkan en 5 millones, más de 5 millones riki wawqillaykuna panchallaykuna. 5.000 millones, mana 5 millones llachu, 5.000 millones de dólares. Chaynataq kachkanta riki hina chay urachanman kay huknin hanaqa Rodríguezlla riki ay Rodríguez Pastor, chay grupopas kachkan, pero hina chay iskayninqa huk ayllullaya, chay iskayninqa pasan llapanta, chay Rodríguez Pastorkunaqa son valorizados en más de 8.000 millones, pero rakinaykunku rikaw. Aqaya Interbank paykunapa makinpi, Real Plaza justamente chaqaya chay Trujillopi rimachkanchik chay hatun chay narikaw wasi wichikuykusqa manachu chay rikaw Real Plaza Promar, Promar qariki rantikun llapa wasi ruwakunapaq material de construcción, chaynallataq riki chay ukunman huntachinata rikaw, talajionpaq, bañonpaq, cocinanpaq, mayólicas chaykuna chay Promar. Mana chayllachu, sino mueblería, mueblería para domicilio, chaymi chay Promar. Chaynata chay hatun supermercados Plaza Vea, Plaza Vea paykunaman pertenecen, valorizado en 3.650 millones de dólares. Chaynata riki familia Rothschild, chay Rothschildkunaqa sutintas tikrarunku ama musyachikunankupaq. En realidad qariki mana existinchu kay Rothschild nisqanqa. Chiqaptapuniqa paykunaqa chay familia Rothschild nisqan, familia internacional, dueños del mundo. paykuna, sino kay Perúpi riki ama paykunaman tupachinapaq sutichanta tikrachaykunku Holchil nispalla rikaw, pero pertenece a la familia Rochel más poderosa del mundo. Chaqaycha Huchilkunapa kachkan chay empresan Hochil Cementos Pacasmayo, valorizado en 2.000 millones de dólares. Chaynata riki los Benavides, Roque Benavides, chaqay paykunapa miki chay empresas mineras Buenaventura, wawqillaykuna pallaykuna, valorizado en siete, valorizado en 1.700 millones de dólares. Chaynata hamuchkan familia Arias, mineras poderosa, paykunan chay minallawan qullqisapa rikakunku. Macho chay poderosamanta rimachkan chay caso de Patas, wañuchinakuy wakpi kakun, poderosaqa riki mana wak Patasllapichu, sino huklawkunapipas kachkanmi, ya. Chaqay familia Arias, minera poderosa, valorizada en 1.530 millones de dólares. Chaynata familia Marzano, paykunapa kachkantaq riki chay minera aurífera Retamas. Mana chay minerataqa riqsinchikchu, pero seguramente chay chay lawpi kachkan chay minan riki wawqillaykuna pallaykuna. Valorizado en 1.400 millones de dólares. Chaynallataq familia Navarro Grau. Paykunapa kachkan consorcio minero Horizontes. Kaypi mayor parte qullqisapa kakuchkanku chay minayuqkuna wawqillaykuna pallaykuna, minayuqkuna. Perú kay llaqtanchikmanta suwakuchkanku chay minata, chay qurita, qullqita, tukuy chay cobre, chay metales nisqankunata, porque cantidad de metales kakun riki wawqillaykuna pallaykuna, toda clase, hasta tierras raras nisqankuna, chay litio nisqankuna, cantidad riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayllawan paykuna apu apu kakunku qullqisapa. Y kaypi más kaqayarikaw empresas mineras kaqay familia Marzano, minera aurífera Retamas, valorizado en 1.400 millones de dólares. Familia Navarro Grau, consorcio minero Horizonte, valorizado en 1.200 millones de dólares. Picasso Arias, Picasso, familia Picasso, Arias nintin, paykuna rakichakusqakuña, pero ahí está, son parte de la minera poderosa y Chancay. Kay Chancaypimi paykuna kanku dueño. Chay Qusqu Shipping chaypiwan riki wawqillaykuna pallaykuna. Basado en 1.150 millones de dólares. Chaykamam chay multimillonarios wawqillaykuna pallaykuna kay runakuna, dueños del Perú. Chaymanta uranmanqa kachkan riki más más as qullqiyuqllaña riki, por ejemplo, familia Lindner, Grupo Continental o Arca Continental ninku, chaynataq Tambo, Arruinman, Aruma, chaykunawan riki paykuna dueño, valorizado en 780 millones de dólares, familia Fishman, paykunapa kachkan kay empresas Quimpaz, Papelera Nacional, Tailoy, chaykuna riki, chay paykunapa chay Papelera Nacional, kay papel tamacho llapa tindapi hasta municipiokunapas llapa empresakunapipas utilizanchik, paykunawan pertenecen, wawqillaykuna paykuna fabricamun. Valorizado en 650 millones de dólares. Chaymanta hamuchkan kaqaya familia Acuña. Familia Acuñapas kay listapiña wawqillaykuna pallaykuna. César Acuña, María Acuña y los familia Acuña, porque Virgilio pasado, Virgilio Acuña, son familia Acuña. Universidad César Vallejo, a ver, imaynata haykaynata, a ver, universidadllawan millonario kanqa runa wawqillaykuna, está algo raro, algo sospechoso. Como particular kaptinchu maqtachata qullqita cobran estudiantekunamanta hinaspa chaywan apoyarunku o chay lavado de activos nisqantachu ruwachkanku. A ver, kan kay Perú suyupi manam kay universidad que César Vallejollachu, sino kakuchkan achka universidades particulares. Por ejemplo, chay Alas Peruanas, paykuna karqa achkallay achka runayuq, achkallay achka qullqiyuq a nivel nacional, narco qullqiwan. Aw, a las peruanas. Chaytamiki kay SUNEDU wichqarun. Ahora, Universidad César Vallejo ta algo raro wawqillaykuna pallaykuna chaychik chay Acuñaqa riki aw kunan chay fichakuna campañanpi rimarqa ima nispan plata como cancha qullqiqa kapkun yaqa qam kaynañam nispa aw. Ahí está familia Dier. Paykunapa kan Grupo Camposol, Grupo DC, valorizado en 500 millones, Acuñapaqa 530 millones. Familia Mulder, Mulderkunata paykunata ganarusqañam chay Acuñaqa. Grupo Skyper Supernet QS, valorizado en 490 millones. Familia Mata, y ahí está, Grupo Añaños, Añaños pues kaypi kachkan, familia Matatarqa, familia Mata, Pesquera, Exalmar, Agroindustria Beta, valorizado en 430 millones, y familia Añaños, paykuna, eso se wawqillaykuna pallaykuna, gaseosawan rikaw kay Ayacuchano, Ocrospi kaq wawqillaykuna pallaykuna. Ocrino rikaw, familia Añaños, gaseosachallawan paykuna unay watapi riki mejorakurunku, paykunapa empresan kachkan ya casi internacional, may llaqtakunapi rantikunkupas famoso KR, wawqillaykuna pallaykuna, pero manan chayllatañachu rantikunku, sino kachkanmiki huk clase upyanakunapas, manam chay gaseosallañachu rikaw, upya, pero upyanallapi rikaw, paykunaqa upyanallapi. Entonces ahí está, familia Añaños también, Grupo Embotellador Atic, chaynan sutin kasqa rikaw, chaynataña tikrarusqaku. Grupo Embotellador Atic, valorizado en 420 millones de dólares, wawqillaykuna, panichallaykuna. Más rimari riki, más rimari kay programallanchikpi. Kay empresariokunamanta hasta rimariykusunchik wawqillaykuna pallaykuna, principalmente kay empresas mineras. Wakiq empresakunaqa, bueno, con BBVA, chay bancomiku wawqillaykuna pallaykuna. Kay Breciamanta rimaspa, si bien cierto, chay BBVA riki es un banco internacional, sino kay Perupimi que paykuna riki aparamun chay bancota hinaspa riki kay Perupi dueñoyanku chay BBVA Perú nisqanta. Paykuna qullqita capitalta churaykun chaywan dueñoyanku. Pero en realidad BBVA riki es inglesa wawqillaykuna pallaykuna. Ingleskuna chaypim kachkan kay BBVA capital nin riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi fundasqam, es un banco internacional. Wakiqkuna, wakiq bancokuna, por ejemplo, kachkan riki Interbank, bueno, paykuna igual chayna asociakurunku huk law bancokunawan, hinaspam chay Interbank kicharunku, pero más unaychaña rikaw. Mana kaypi kasqachu chay banco BCP wawqillaykuna pallaykuna. BCP tan hurqurusqaku kaymanta porque llumpay rimay kaptin rikaw, porque manachu Keikomanpas hapichinku qullqita paykunaqa bolsapi yaqa coca wayqata hinaña, cocata manachu mamallay mama. Cocata manachu atpinakunchik, aw, akuchichata riki, aw. Entonces chayna atpinakuchkaq hinas cocata apaq riki wayqapi yana bolsapiraq qullqita riki wawqillaykuna pallaykuna qullqita cocata hinaña. Bueno, kay empresas mineras mayor parte kay Perupi dueño llapa minanchikwan. Ña rimanchikña kaymanta wawqillaykuna pallaykuna kay empresas mineras manan paganchu kay Perupi impuestota. Kachkan chaqay videokunapas, justamente amiguchakuna videokunatas mandamunku riki kaqay kay empresa minera, por ejemplo, kachkan sius kay kaypi uku video, a ver, qhawaykusaq kay kay mandamuwachkarqa uku wiraqucha videochata de los bancos, chayñataq de las empresas mineras rikaw, qhawachaykusaq kaychusmi, a ver si es esto, a ver un ratito, mayqinchachay, manachu, ahí está, las mineras no pagan impuesto. Pues uyariykusunchu wawqillaykuna pallaykuna, audiota churaykutinchik piñakunqachu imaynacha. A ver, vamos a ver. Un ratito, a ver, manachus kichayta munanchu, maskachaykusunchikraq. Un ratito manan kichayta munanchu. Ahí está. Ya, con eso kutichaykachisunchik, que serían uyarisunchik, 18 ya. soles. Ahí está. General a las ventas, el IGB. ¿Ya? Atención a esto, atención a esto, porque de esto voy a hablar varias veces porque la gente tiene que saber cómo funciona esto, ¿sí? Paga IGB. A ver, si la empresa vendió 100 soles, se entiende que tiene que pagar el 18% del IGB, ¿no es cierto? Que serían 18 soles. ¿Me siguen? ¿Estamos bien? Ah, digan, confirma, confirma. Si vendió 100 soles, tiene que pagar el 18%, que serían ¿cuánto? 18 soles, ¿no es cierto? Ahora, sin embargo, para haber vendido esos 100 soles, se supone que tuvo que hacer compras. Compró máquinas, compró llantas, compró gasolina, compró equipos, ¿ya? Entonces, vamos a suponer que para vender esos 100 soles hizo compras por 80 soles. Esos 80 soles se multiplica por el 18% y te resulta tu crédito fiscal, ¿ya? Vamos a suponer que él hizo compra por 80 soles y multiplicamos 80 por 18%. Eso es 14 soles. Entonces tú restas y dices, el IGB eran 18 soles. Su crédito fiscal son 14 soles. ¿Cuántos de impuestos tiene que pagar? 18 menos 14, 4 soles. ¿Correcto? Hasta ahí fácil, ¿no es cierto? Ah, ya, esta empresa tiene que pagar 4 soles de impuesto general a la venta. Chévere, vamos bien. Sí, me dicen, sí me están entendiendo. ¿Sí? Entonces ya tendría que pagar por IGB 14 soles. Chaypi sayachaykachisunchik. Ñuqanchik llaqta runa chay 18% taqa paganchik completochatam. Chay 18% hasta chay tanta rantisqanchik, harina, arroz, vidrio rantisqanchikpi ña churasqaña, kuskaña kachkan, mana niwanchikchu riki tendayuqa, kaynam cuestan arroz 18, más 18% kaynam nispa, mana niwanchikñachu, simplemente ¿cuánto está arroz? Ya, está 4 soles tal marca, 4.50 tal marca, 5 ya, pero mana paykuna niwanchikchu, chaqa nichkanchik, mana paykuna niwanchikchu, IGB nintinmi kayna, mana IGB niyuqqa kaynallam nispaqa, akllaswanchik, dame con IGB, sin IGB, no, mana chayaq kanchu, sino obligatorio chay IGB ta ñuqanchik paganchik, ya 18%, o sea, sapa pachakmanta 18 soles paganchik wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay hatun empresakuna imanintaq ley Estado rik favorecen. Bueno, empresa qamqa rantirqankimiki. Chay rantisqaykipi pagachkankiña impuestota chaynaqa kutichipusayki chay pagasqaykita. O sea, rantipakurun rikaw, nisunchik yaw carruyuq ya rantipakurun ruedanta. Aceitita rikaw carrunman yapananpaq. Aw, gasolinata carron purinanpaq chayta valorizayku chayta kutichipun Estado wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay empresariokunaqa manan completotachu chay 18% ta paganku. Llaqta runallam paganchik completota, chayta entendenanchik. A ver, siguichun kayta. ¿Sí? Ya, genial. Pero acá viene la trampa. Las empresas mineras, cuando extraen mineral, lo venden en operaciones fuera del territorio nacional, normalmente en paraísos fiscales. Nunca se hacen estas operaciones en territorio nacional. Eso quiere decir que los impuestos los pagan, si es que los pagan, en el país de destino donde hacen la operación de compra-venta en el lugar de destino. O sea, no pagan impuestos acá en el Perú, ¿ya? A eso le llaman los impuestos no se exportan. En economía eso le llaman Usted no puede exportar impuestos, ¿sí? Ya, miran, y acá viene la tristeza tremenda, ¿sí? Entonces resulta, volviendo al ejemplo anterior, dice, ¿no? Ok, vendiste 100 soles, tus compras fueron 80, quiere decir que tu impuesto a pagar son 18, menos los 14 soles de tu crédito fiscal, tienes que pagar 4 soles. Pero, como los impuestos no se exportan, en la parte de 18 soles tienes que poner 0, porque recuerda, los impuestos no se exportan. Uy, no pagas IGB, pues, o sea, no paga IGB. En la parte del IGB pone 0. Pero la empresa vivamente dice, oye, pero yo he hecho compras, tienes que reconocerme mis 14 soles. Y miren la concha más grande de una ballena, que dice lo siguiente: tienes que devolverme los impuestos sobre mi crédito fiscal de un IGB que nunca pagué. ¿Me entiendes? Debía haber pagado 18 soles, pero como la venta se hizo fuera, no paga nada. Pero dice, tengo crédito fiscal. ¿Y cuánto debes devolverme? 14 soles. O sea, nos cobran por llevarse nuestros minerales. Ahí está. Nos cobran por llevarse nuestros minerales. Hayka kutitañataq dice kay programanchik kasqanmanta nikichik empresa minerakunaqa manam paganchu, pero kanmi chay wakiq runakuna allintan defendenku. Pero chaqaya empresa minerakunapa qusqanwan municipio funcionan. Municipiokuna paganaku ahí canon, sobre canon, chay ima qullqitaq, minera qullqimi, pero manam chayqa impuestochu. Chaytaqa riki gobiernokunam kitachakurun huk cuentowan. Amaya chaynaqa kaychu ya pagaya imallatapas ya imaynata ya. Como mana pagankuchu tenqariki aw porque a veces llaqta runapas empresakunapa contranpi karunman, aw protestakuna karunman, entonces ya mejor hinataq qusunchik riki aw ya le vamos a dar su propina, su canon. Bueno, tantota apakuchkaniku chaqay propinayki kaqay chay propinata dejanku manan chayqa impuestochu chay propinawanmi chay propinapas achkasu ya. Pero impuestota paganmanku. Wawqillaykuna, pallaykuna, hayka qullqichiki kakunman kay Perupi obra ruwakunapaq huk chuy qullqi pisinman. Chay impuestollamantaq rimasunchik, impuestota paganman qullqi kakunman, pero mana impuestota pagankuchu. Paykunas huk killa llamkayninkuta estadoman regalaykunku. Ahí está, toma tu canon, toma tu regalía. Son 12 killa watapi 11 killantinta bolsikukuykunku wawqillaykuna pallaykuna mana huk solta ni impuestotapas pagaspa. De paso, Estado paganraq chay mineralninchik apakusqanmanta. Chayna wawqillaykuna pallaykuna, porque paykunaqa manami kay qurita rikina kay Perupichu rantikunku, huk lawmanmi apachkanku, chaqaya camionkunata qhawachkanchik, camiones y camiones Limaman ripukuchkan mineral, hina wak rumillanpi ripukuchkan Chinaman, Estados Unidosman, país europeos maykunamanpas ripukuchkan rumillanpi wawqillaykuna pallaykuna. Rumillata apakuchkanku. Entonces, mana pagankuchu. Aparte, gratis apakunku, ni impuestotapas pagankutaqchu. Porque huk ñuqa siempre rimani rikaw, aunque sea huk centavochallatañapas paganmanku sapa kilo apakusqankumanta, más impuesto, qullqi kakunman kay Perupi wawqillaykuna pallaykuna, manaña gastay ati, pero mana chaynachu, sino propinachallata dejanku chay famoso chaynawan rikaw, chay concesión nisqanwan, chayllatapas dejaya nispa kitachakurunku gobiernokuna, y chaychallawan Estado kawsan. Misti rimaypi nisunchik, solamente con esa propina el Estado sobrevive. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Ya, entonces kaqay kay partita entendiykunchik. Imapaq chaymanta rimaranchik justamente kaqaya kaypi niwachkanchik. 2025 pis Perú ha vendido. Ahí está, dice, Reserva Internacional alcanzaron a 29 millones de dólares acumulado chayna kachkan chay reservas internacionales nichkan kay Perúpa. Aw, pero imataq chayqa? Bueno, esos son reservas. Pero mana chaymantachu rimananchik karqa, kay chamanta, ahí está, kayta rimachaykusunchik. Perú es el noveno productor mundial de oro. Chaynaña qullqiwanqa si kunan kachkan oro wawqillaykuna pallaykuna sapa sapa onza, mana gramonpichu, sino onza, a 5000, hasta 5600, chaynakama 4000 y picos, chaynakuna kachka wawqillaykuna por onza. Waknaña quriwanqa wawqillay chay impuestota paganmanku hinaptinqa, uf. Perupachik qullqin kakuchkanman, manaña ni gobiernokunas gastayta atichkanmankuchu, obrata ruwachkanmanku, todo moderno kakuchkasun wawqillaykuna pallaykuna, chaymi chay ley de concesiones nisqan tikrana, pero manaya munanqakuchu tikranata. Chaqay riki aw, Venezuelapi hina kikin gobierno dueño karqa qurinwan petroleonwan chay Estados Unidos yaykuruspan chaqaya wawqillaykuna pallaykuna Madurota presota aparunku. Kay Perupiñataq nirqa Castillo, nasunchik chayta qhawasunchik, vamos a revisar todas las concesiones niykurqa. Ah, quitarwasunmi, no, no, Maduro hina quitarwasunchik, no, hay que quitarle poder. Uchku wasiman apaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Kay kamalla karqa rimariyninchik wawqillaykuna panichallaykuna kaypipas kachkanraq. Los corruptos no pagan impuestos. ¿Ah? Por ejemplo, kaqay kaypi kachkan empresa Buenaventura. ¿Ah? Haykata mana paganchu? Kay qullqillatas pagaykun hinatinqa huk kanman qullqi rikaw. A ver, 2083 millones a 160 mil 484 soles. Scotiabank debe con 1000 millones más nin. Minera Antapacay debe con 728 millones. Minera Las Bambas debe con chay chinokunapa minan rikaw chay Bambaspi kachkan kay Apurímacpi 698 millones. Cerro Verde debe con 542 millones. Telefónica del Perú debe con hinalla. A pesar que rantikurunña rikaw 358 millones. Latam Perú chay empresa aérea chaypas debe con paykunaqa chay Latamqa chilenokunam. Claro, empresarios peruanokunapas chaypi riki as qullqichan churaykuspa Latam Perúta kicharunku rikaw 351 millones chaynatam debikun. Consorcio Minero SA 294 millones, Los Quenuales, seguramente otra empresa minera, 255 millones. América Móvil, Claro, Claro, pues debichakuyta yacharusqaña, telefónicamanta, wawqillaykuna paykuna hasta Claro debe 245 millones 510 mil 566 soles. Chaynatam debikun kay llapa empresa wawqillaykuna pallaykuna kay qullqita paganmanku. Kayqa kakunman suficiente ya wawqillaykuna pallaykuna, suficiente kakunman qullqi kay Perú llaqtanchikpi. Justamente chay mana paganankupaqmiki corrupto Boluartita, corrupto Jerita, kay corrupto Congresota riki churanku chay empresakuna, chay empresakuna riki yanapan campañanpi rikaw ya, qusayki qullqita kay campañaykipaq, como caso de Fujimori, llapa empresakuna rikaw, como caso BCP, qullqita apaykun kaqay qullqi kaqay qullqi nispa riki 300 mil, 500 mil, 1 millón, 2 millón, 3 millones. Chayta quyku hinaptin gobiernoman yaykurun hinaptinqa leyta cambiayta munan, pero qullqita propinarayki ay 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 amaña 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 favornikipaq leyta más bien ya allichachaykusunchik masta gananaykipaq nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Kaynam karqa kay programallanchik kunan kay tardepaq kay tutapaq wawqillaykuna pallaykuna paqarinkunaña riki mas willakuykunata qhiperikuykuspa chaykamullachkasunchik. Ripukullani pasakullani. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway.